Hello friend rock. Dini wati porkaham. Tei ani blog jotana na lamsogo. Ani baya rokno. Tei dini wo ang nong phunungai awan khwlaimani ne awan khwlaijanan baga ang tabu ready khalai tongo gaung abo nongno phunuknai naroknai tongdi an video no jaya saknai tongni te like khlai di comment khlai di share khlai di subscribe khlai di jotono ano nai tongdi te ano support khlai tongdi tei tang tabuk phunuknai awan khwlaimani na thok kutuk dok hai ko tabu ang awan dinai ko awan dijak kokborok khaibe kya na thokile ma dia samu se sikal ko ya ko kalo ya ta ke ma khaise kita rokane video saya sak ana awan khwlaimani teksa tongko khaibengen khairgoi ani channel YouTube channel no subscribe khlaijaba di bayaro ro khairgoi kang awan khaibe kya gai rok nai tong ya ani video saya sak te ano ani YouTube channel lo subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khlaidi te tini awan khwlaimani tini sujrate asung no jotono no hambai